Хайырлы сағатта эфирда Ишимбай аңлыктары, студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары хақында қысқасы. Ишимбай районы муниципаль районы хакимияты Соргут қалаһы менән үзара хезмәттәшлек итү буенча килешү төҙөнө. Үлемһеҙ полк Бөтә Рәсәй хәрәкәте йәмғиәтенең рәйестәше Рәсәй Федерацияһының ҡораллы көстәре генерал-полковнигы Сергей Макаров Волга буйы федераль округы Башҡорт кадет корпусына эш сәфәре менән килде. Юл хәүефһеҙлеге хәрәкәте дәүләт инспекторҙары тарафынан ҡала һәм районда махсус сигнал иҫкәртеү операцияһы башланды. Ҡала һәм районыбыҙҙың Йөҙөк ҡашы Берғамут муниципаль халыҡ бейеү ансамбле үҙенең 25 йыллыҡ юбилейын билдәләне. Үҙара тәжрибә уртаҡлашыу муниципалитеттар араһында социаль-иҡтисади һәм мәҙәни үҫеште нығытыу маҡсатында Ишимбай һәм Соргут райондары хакимиәттәре килешеү төҙөнө. Баш ҡалала килешеүгә ҡул ҡуйғандан һуң Соргут районы хакимиәте вәкилдәре Ишимбай менән яҡындан танышты, заводтарҙың эшмәкәрлеген ҡараны. Артабан киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Соргут районынан килгән вәкилдәр тәүҙә муниципаль район хакимиәтендә аҙна һайын үткәрелгән инвест сәғәттә булды. Яңы эш башлаусы эшҡыуарҙарҙың төрлө өлкәлә тәҡдим иткән проекттарын, бизнес-пландарын тыңланы. Хакимиәт башлығы Азамат Абдрахманов муниципалитеттар араһындағы хеҙмәттәшлектең ике яҡ өсөн дә файҙалы булыуын белдерҙе. Естественно, как я уже говорю, хватит плясать, танцевать, давайте укреплять экономические связи между субъектами Российской Федерации, потому что это огромный потенциал, надо использовать. Количество наших земляков на территории Ханты-Мансийского автономного округа очень много. Там есть целые города, где основателями являются наши с вами земляки. Артабан Соргут районынан килгән делегаттар ҡалабыҙҙағы төрлө предприятия, заводтарҙа булды. Иң беренсе Витязь машиналар төҙөү компанияһы акционерҙар йәмғиәтенең эш барышы менән танышты. Завод етәкселәре үтеү һәләте юғары булған ер өҫтөнән йөрөүсе транспорт сараларын эшләү процессы менән таныштырҙы. Два цилиндра горизонтального складывания, за счет движения которых машина, складывая геометрические звенья друг относительно друга, поворачивает. На сколько раз? Ну, плюс-минус 30 в обе стороны. Килгән ҡунаҡтар шулай уҡ был көндө Иҙел нефтемаш яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте, Ишимбай катализаторҙар махсуслаштырылған химия заводы, Инман акционерҙар йәмғиәтендә лә булды. Ҡыҙыҡлы экскурсиянан һуң алған тәьҫораттары менән дә уртаҡлашты. Подписание межмуниципального соглашения. Бүгенге муниципалитеттар араһындағы килешеү киләсәктә үҙенең емештәрен бирер тип уйлайым. Сөнки ул эшҡыуарлыҡты үҫтереү, социаль-мәҙәни бәйләнештәрҙе нығытыу өсөн йүнәлтелгән проект. Бындай килешеүҙәр Рәсәй Федерация территорияһында ныҡлы үҫешергә тейеш. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Башҡорт кадет корпусында гражданлык, ватансылык һәм илһөйәрлек тәрбиә биреү, уҡытыу барышы менән танышыу маҡсатында Үлемһеҙ полк Бөтә Рәсәй хәрәкәте йәмғиәтенең рәйестәше Рәсәй Федерацияһының ҡораллы көстәре генерал-полковнигы Сергей Макаров ошо көндәрҙә эшлекле сәфәре менән Ишимбайҙа булды. Эш барышында ул кадеттарҙың уҡыу, йәшәү шарттары менән танышты, улар менән әңгәмә ҡорҙо. Саранан төп репортажды киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Башҡорт кадет корпусы менән танышыу плацтан башланып китте. Мәртәбәле ҡунаҡтар өсөн курсанттар тарафынан тантаналы марш ойошторолдо. Уларҙы Рәсәйҙең ҡораллы көстәре генерал-полковнигы, Үлемһеҙ полк Бөтә Рәсәй гражданлыҡ илһөйәрлек хәрәкәте йәмғиәтенең рәйестәше Рәсәй геройы Сергей Макаров тәбрикләне. Я горд сегодня быть среди вас, посмотреть, как вы обучаетесь, и надеюсь, что вы славные традиции наших отцов и дедов-победителей понесете и дальше с достоинством и честью. Артабан килгән ҡунаҡтарға кадеттарҙың уҡыу, йәшәү процессы менән таныштырыу маҡсатында корпус буйлап экскурсия ойошторолдо. Делегаттар уҡыу кабинеттарын, спортзалды, ашхананы, медицина часын ҡараны. Улар уҡыу йортоноң ғорурлығы булған хәрби һәм хеҙмәт даны музейында айырыуса туҡталды. Курсанттар бигерәк тә Рәсәйҙең тарихы, Бөйөк Ватан һуғышы этаптары, батырҙары, Рәсәй геройы Александр Достоваловтың тормошо һәм хәрби юлы, кадет корпусының тарихы, уның уҡытыусылары, тыуған яҡ тураһында ентекле һөйләне. Над Рейхстагом поднялось знамя победы. 8 мая был подписан акт о безоговорочной капитуляции Германии.
Кадет корпусының уку материал базаһы менән танышкандан һуң генерал-полковник Сергей Макаров үҙенең тәьҫораттары менән дә уртаҡлашты. Ул башҡорт кадет корпусында кадеттар өсөн барлыҡ шарттар тыуҙырылыуын билдәләне. Понравилась целеустремленность. Миңә бигерәк тә курсанттарҙың алдарына ҡуйған маҡсаттарына ынтылыу саныҡтары, күҙҙәре янып тороуы оҡшаны. Кадет корпусын ҡарап сыҡҡандан һуң республика бюджеты тарафынан күп ярҙам күрһәтелеүен аңланым. Уҡытыусылар составы ла яҡшы. Ғөмүмән, киләсәктә Рәсәй Федерацияһының лайыҡлы улдары булып үҫеүҙәре өсөн барлыҡ шарттар ҙа тыуҙырылған. Артабан ҡунаҡтар Ишембайҙар менән ҡаланың Еңеү паркында, Геройҙар аллеяһында һәйкәлдәргә сәскә һалды. Сара ҡала мәҙәниәт һарайының тамаша залында Гагарин кубогына үткәрелгән олимпиаданың муниципаль этабында еңеүселәргә наградалар биреү менән тамамланды. Был көндө төрлө предметтар буйынса еңеү яулаган 211 уҡыусы һәм балалар баҡсалары тәрбиәләнеүселәре грамоталар һәм бүләктәр алды. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Арсен Рахмангулов, яңлыҡтар сығарылышы. Ҡала һәм районыбыҙҙың Йөҙөк ҡашы Берғамыт муниципаль бейеү ансамбле үҙенең 25 йыллыҡ юбилейын билдәләне. Был ваҡиға Ишембайҙар өсөн ҡыуаныслы булды. Сарала абруйлы ҡунаҡ, ансамблгә башлап нигеҙ һалыусы Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Әхйәр Хәлитов та булды. Сәхнәлә Берғамыттарға бик күп тәбрикләү һүҙҙәре әйтелде һәм улар тарафынан матур концерт сараһы ойошторолдо. Сабырлыҡ, тырышлыҡ һәм Районыбыҙҙың ғорурлығы булған Берғамыттарҙың оло юбилейына Ишембайҙар зал тултырып килде. Улар араһында төрлө осорҙа ансамблдә бейеүселәр, баш ҡала ҡунаҡтары, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт эшмәкәре, Берғамыт бейеү ансамбленә нигеҙ һалыусы Әхйәр Хәлитов та булды. Әхйәр Насретдин улы был ваҡиға үҙе өсөн бик әһәмиәтле булыуын, үҙенең 70 йәшлек юбилейы Берғамыттарҙың әһәмиәтле датаһына тура килеп, ҡасандыр үҙе ойоштороп ебәргән ансамбль бөгөн республикала киң билдәлелек яулауы, үҙе өсөн оло бүләк итеп ҡабул итеүен белдерҙе. Очень много было. Барлыҡҡа килеү осоронда бик күп тырыштыҡ, эштәр ҙә күп булды. Егеттәр һәм ҡыҙҙар репетицияларға хатта ауылдарҙан да килеп йөрөй торғайнылар. Ансамблгә исем һайлағанда күп уйландык. Туратау, Шахтау тигән варианттар ҙа булды. Әммә саф таҙа һыулы Берғамыт халыҡты эсәр һыу менән тәьмин иткән кеүек, был ансамблдә халыҡтың рухи аҙығы булһын тип ошо исемгә туҡталдыҡ. Һәм бөгөнгө көндә Берғамыт ансамбле шишмә кеүек ҡоромай йәшәй икән, быға бик шатмын. Берғамыттарҙы бындай иҫтәлекле ваҡиға менән тәбрикләргә Мәҙәниәт министрлығынан вәкилдәр ҙә килгәйне. Улар бейеүселәргә һәм уларҙың етәкселәренә грамоталар, рәхмәт хаттары тапшырҙы. Әхйәр Насретдинович белән бергә йәш саҡта 70-2 йылдарҙа ансамблдә эшләргә тура килде. Әхйәр Насретдинович тураһында ул ваҡытта Әхйәр генә ине бит әле ул. Йәш кенә егет ине. Берғамыт ансамбленең етәкләнә бит инде. Уның етәкләгән ваҡытта ансамбль бик яҡшы нигә өлгәште, ҡаҙаныштары булды. Ни өсөн дигәндә, профессиональ ансамблдә килеп эшләп киткән тәжрибәле етәксе булғас, ул әлбиттә йәштәргә үҙенең тәжрибәһе менән уртаҡлашып, коллективтың башҡарыу оҫталығын юғары кимәлгә күтәрергә өлгәште. Муниципальный ансамбль народного танца «Берхамут» – настоящая жемчужина искусства народной хореографии не только Ишембайского района, но и нашей многонациональной республики Башкортостан. Бөгөн ҡала һәм районда үткәрелгән мәҙәни сараларҙы Берғамыттарҙан башҡа күҙ алдына килтереүе лә ауыр. Репертуарҙарында 30-дан ашыу төрлө милләт бейеүҙәре булған ансамбль коллективы әленән-әле төрлө бейеүҙәре менән республика, Рәсәй, халыҡ-ара кимәлендә үткәрелгән конкурстарҙа призлы урындар яулап тора. Был әлбиттә талапсан, һәр ваҡыт эҙләнеүсән етәксенең тырыш хеҙмәте. Ансамблде бөгөн етәкләгән Артур Мөхәмәтйәнов ошо йылдарҙа тупланған тәжрибәне, быуындар бәйләнешен, йолаларҙы һаҡлап, йәш бейеүселәрҙе үҫтереүгә күп көс һала. Ҡасандыр Әхйәр Хәлитов ҡуйған бейеклекте һаҡлап үҫтереп килә. Беҙҙең ансамбль, муниципальный ансамбль Берхамут әлеге тормошта ла әүҙем йәшәй. Бөтөн беҙҙең районда үткән, Уфала үткән һәр бер мероприятиены ҡалмайҙар. Правительственный мероприятиеларға Уфаға йылда саҡырып торалар. Ул саҡырыуҙар үҙе әйтеп тора бит инде коллективтың
уровені бик яхшы орында тора. Ел сайын репертуарды байытып торабыз, хореографтар сакырабыз. Ситтен үзебезгенә коймайбыз. Ситтен хореографтар сакырып койдыртабыз. Яшьтәр югалып калмас дип уйлыйм. Укып үткән сол укыйлар да, укып үткәс дальше артаманда дәвам итәләр үзләренең эшләрен. Һәр кайда барма, ниндәй генә институтка, академиягә инмә, һәр yerдә лә үзләренең зур матур коллективтары бар. Алар үзләренең эшләрен артаманда дәвам итә алалар. Сәхнәлә иһә был көн бергаматтар тамашачыларны ысын бию дөньяһына алып инде, рухи ял бүләк итте. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, яңалыктар сыгарылышы. Юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекторлары тарафынан кала һәм районда махсус сигнал искәртү операциясы башланды. Сара махсус тәгаенлештәге автомобильдәр катнашлыгындагы аварияларны искәртүгә һәм водительләрнең транспорт дисциплинаһын ныгытуга юнәлткән. Автомобиль хуҗалары махсус тавыш һәм яктылык сигналы булган машиналарга юл бирергә тиеш. Операция 29 апрельгә тиклем дәвам итә. Ишембайда үткәрелгән махсус операциялар безнең иҗади төркемдә булып кайтты. Каланың көньяк биктәһендә Стаханов урамы буйлап сиренаһын кыскырткан ашыгыс ярдәм машинаһы елә. Юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекторлары хезмәткәрләре махсус операция үткәрә. Ашыгыс ярдәмгә бөтәһе лә юл бирә халып бармый. Уларга урында ук административ хокук бозуу буенча протокол төзелә. Скоро ехали в Вилл, да? Вы должны были вправо прижаться. Мирзат Кинябаев ашыгыс ярдәм автомобиле водителе булып 18 ел эшләй. Ошо вакыт исендә төрле хәлдәр булды. Кеше гомере кыл өстендә торганда безнең өчен һәр секунд кадерле. Әмма кала урамдарында юл бирмәй, үзләрен генә уйласы водительләр сорауы күңелде кыра ди ул. Включенный маяклар менән килгән вакытта күп водительләр уступ айтмайлар. Шул водительләрне призываю бу дисциплинированно юл үткәрергә, юл бирергә и уважайтырга. Инспектордар ярты сагат эсендә генә 5 водительгә административ хокук бозуу турында протокол төзене. Водительләр буның сәбәбен үзләренең югалып калулары менән аңлатты. Почему нарушаем? Растерялся. Растерялся? Да. Больше такого не будет. С 22 по 29 апреля. Был сараны өстөнлек сигналына игътибар итмәгән һәм еш кына коткаручыларның, табибларның һәм полициянең эшенә камасаулаган автохәвефкәрләрдә асыклау өчен үткәрәбез. Ул 29 апрельгә тиклем дәвам итәсәк. Тәртип бозгандарга 500 сум күләмендәге штраф янай. Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, Артем Наговицын, яңалыктар сыгарылышы. Үткән аҙнала ҡалабыҙҙың Башҡорт китапханаһында китапхана төнө бөтә Рәсәй акция сиктәрендә Башҡорт халыҡ шағиры Мостай Кәримдең 100 йыллығына бағышланған мауыҡтырғыс сара үтте. Китап һөйөүселәр, килгән ҡунаҡтар өсөн районыбыҙҙың халыҡ театрҙары коллективтары тарафынан ай тотолған төндә ҡыҙырлау пьесаларынан өҙөктәр сәхнәләштерелде. Сара барышында шулай уҡ Мостай Кәримдең шиғырҙары, уның һүҙҙәренә яҙылған йырҙар, башҡорт таҡмаҡтары ла яңғыраны. Урман Бишҡаҙаҡ ауылы ағинәйҙәре ошо көндәрҙә үҙҙәренең 5 йыллык юбилейын билдәләне. Был ваҡиға уңайынан Урман Бишҡаҙаҡ ауылы мәҙәниәт йортонда матур сара үткәрелде. Байрамға районыбыҙҙың башҡа ауылдарынан тыш Стәрлетамаҡ, Көйөргәҙе райондарынан ағинәйҙәр ҙә килгәйне. Сара барышында ағинәйҙәр тарафынан башҡарылған эштәргә йомғаҡ яһалды. Әйтеп үтергә кәрәк, Урман Бишҡаҙаҡ ағинәйҙәре милли йолаларыбыҙҙы һаҡлап, үҫеп килеүсе йәш быуынды тәрбиәләүҙә ролдәре ҙур. Улар тарафынан төрлө байрамдар, йолалар үткәрелә. Ауылдаштарына ҡашмау, түшелдерек, балаҫ эшләү, шәл бәйләү кеүек төрлө оҫталыҡ дәрестәре күрһәтелә. Байрам сараһына йыйылған ҡунаҡтар ағинәйҙәрҙең эштәрен баһалап, уларға артабан да уңыштар теләне. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.